บ่าสมจะมีสู้ดอกบองบองโอนต่างอ๋อได้กับปุ่งตุสนาตามปอนยูทูบอ่ะบ้านเออทั้งไงเนี่ยคือมาเลือกประเทศบอตเตะตรงตึงหนึ่งผลิตภัณฑ์ได้ละอ๋อนะผลิตภัณฑ์ได้กู้แต่เหมือนกู้เนี่ยคือตื้อแต่เมียนออกเตะที่จำบัญบ่าผลิตภัณฑ์ได้ตื้อดักตามครูนที่จำบัญบ่าคือเปรียงกลานี่ไอ้นะชั่วรามาดิกาบ่าบ่าเปรียงกลาละอ๋อนะให้ไอ้บัญจำบัญทำเมียนออกเตะให้ไอ้บัญจำบัญท้าดักตามครูนกรอนเปรียงกลาซอบ่าจังเขียนบัตรเลือกประเทศบัตรนะฮะนี่โยมจะมีจูนดอยซาแต่เมียนบองบองโอนโอนลูกอมลูกปูลูกมีเนี่ยมีนะลูกตาลูกยีต่างอ้อคือถ้าเพี้ยชะล้นบ่าคือเพี้ยชะล้นอดบานสกอลปีอัฐประยุทธ์ระบบปริงกลารามานิรามาในการนี้ให้ดูชนะเฮ้ยเขียนบัตรเลือกประเทศบัตรนี่โยมจะมีจูนซาจิตไม่มาดองเตียดดับใบจุ่มเรียบไอออสิกได้เนี่ยแต่ตรงเรื่องเปรียงกันแล้วนี่พวกคุณประยาวเวียคลังนะบ่าคุณประยาวเวียนั่นคือท่านหลิกมุ้ยน้ำมองเทนเนจูนกับคุณเพียบบ่าฉันบอกปอบอุ่นอุ่นไอหนึ่งนะเธอไม่เมียนนกเตี้ยนกตามขลุ่นบ่ามนุจูลตะขนงประเทศนบดสมสวัสดิ์ก็มากันกรรมธิปลือสกปรกบ่ากรรมธิปลือสกปรกอุปถัมภ์โดยกรมหุ้นอีบีซีกรมหุ้นอีบีซีเมียนนกเตี้ยเลยปีรอยหกสับประมุ้ยพลอยเลยมารอยหาซับนกคร้อยมันตีเป็ดลูกสองจำง่ายประหารเชียปีรอยหาสมัยจะต้องเลยตุระสับเมียนกนองนั้นตุระสับนะคือโซนดอกปีเก้าสับประบายดอกมุ้ยมาพยายามโซนดอกพรำเก้าสับประบายดอกมุ้ยมาพยายามโซนแปดสับประบายเลขประบายเก้าสับประบายดอกมุ้ยมาพยายามบองบองอุ่นอุ่นอายนั่งเจอจูนมายูทูบบ้านจังบานจำแนกดังบ้านจังยลไปเรื่องสกปรกเพียบเซ็งเซ็งก็โดยเฉพาะดมเมียนเตะตรงตึงนั่งผลิตภัณฑ์บอกกันคนในพิซซี่ส่งเจอมือยูทูบบ้านยูทูบคือไวเปียท้า EBC อาสออังเล่ได้ EBC ดอกเคลียนเตะเต้าปุ่นลื้อสกปรกเพียบEBC ดอกเคลียนแต่เต้าปนลื้อสกปรกมาเพย์ก็ดูคะแนนได้คือ EBC ปนลื้อสกปรกได้ให้เฟซบุ๊กชั่วคิมบัตตัวคือปางลีฮื้อให้เฟซบุ๊กมวยเทียดคือปางยืนนะเพย์ปางลีฮื้อได้เจี๊ยบซาลาตังนะให้นั่งชั่วนั่งเพย์มวยเทียดนั่งก็ปางลีฮื้อ EBC ให้เพย์มวยเทียดสโลลังสกปรกเพียบสกปรกใหม่นะฉันไอ้ตำแหน่งตำนองบ่บ่าตำแหน่งตำนองตามเพจนะกบ้านนะตู้รับหนังเมียนนะบอกบอกผมว่าไอ้ตำแหน่งตำนองซัวปอดเมียนประทายเด็ดแต่ตรงเรื่องสกปรกเพียบก็โดยเจ็ดแต่ตรงเต่าหนึ่งจำแนกดังสิ่งสิ่งบ่าแล้วเขียนบัตรจูเต่าประเทศบัตรบ่าบาตรคลอโรฟิลนะนี่ก็ภายในคางสกปรกเพียบกับขนมนะคอมพลีทนะตัวเตียนเทียมบาตรรอดไงบาร์ล้อนะเทียมตัวเตียนโจลมาพยชนามเชียงเนี่ยตะคลอโรฟิลเนี่ยบาร์จังสมประเจจูนนะแต่ตรงเตือนประเทศบัตรไงนะคือในเยาว์ปีเปรียงกะลาในไอ้นะรามาดิกานะรามาดิกาเปรียงกะลารามาดิกานี่ยังเมียนตรึกในถาเต้าเมียนตามคลุ้นหรือก็เต้าเมียนออกเตะบ่าหายได้บันยังจำไปถ้าเตาเมียนตามกลัวหรือเตาเมียนนกเตี้ยปีพวกเปรงกะลานี่เหม็นดาวตัวตรมเปรงกะลาเลยบ่าดาวตัวตรมเปรงกะลาเวียมันเศร้าเฉียออจ่าประมาณเนี่ยปันบกุลเพียบเวียนั่งออจ่านักกุลเพียบเปรงกะลานั่งดังทะเนจูนมาออจ่านะบอกแต่เอาไว้เดินเลยปีเปรงกะลาเนาะได้จองสังกัดทุนแต่นั่งจะให้บ้านไปเจาะจูนถ้าเตาเมียนนู้เตี้ยหรือก็เตาเมียนตามกลัวบ่าจำไปนะเตาเมียนฉันยังมือรูปเรียงนะเปล่งกะลารูปเรียงฉันอ่ะนี่นี่เปล่งกะลาเปิดประกาศเคยยังไงในขนมนี้ยำโยมเอาดักโกตุกนำไปอ่อยบานเคยแจ๊สไหนดอกเบี้ยปปันนั่งปัดโต้นักคลำนะได้ไถโต้นั่งเติร์จะอัดไปยาวโอ้อันนี้ประกายนะ
bộ cái tam bọt về sau khi ông chạy chạy chiêng một thấy chín lắm hiên hiên a an đấy hay mu là hai để hiên a an thì đời sập bọt về sau nè mà nét đây quạt mình ban thọp chua bật tay ấy cứ bây khắc quạt chưa thì nè bật tay ở quay để chỉ cả bứt cứ khi ông bạn sông lược dùng bộ hàng chún đời sá vía chía bởi giao mùi thông thế để dân tàu miến tạm cuốn rứa tàu miến độc tiền và ở lớp dân dễ bị rụp môn rồi bỏ bền cả là nè bền cả là ní miến rụp môn bị sai mình đèn ở miền bình là nó đã miền rùa môn đôi tí và nếu rùa môn đây rung chắc cái đạm máu đó bạn đây vì ai miền ấy bị xe cho nên tiết cùng đăng đấy và khi nhóm còn là tha phải chạy chút rùa môn để miền được nóng bình là này rùa môn miền cam phố nó đọc môi phía rối miền eucalyptus oi nó đang bình chó đọc phía rối hay miền mental mong tố chết mong tố lúc bình chó đấy bấm bấy hay miền peppermint oil miền cassia oil miền citronella oil cinnamon leaf oil clove oil nutmeg oil lily white gel bee wax ba rupa mon bọh vi ni cứ sốt tại giờ rupa mon đây là on mỏ ba bring là ni rupa mon nó cứ thao việc bị xe na chẳng hay bàn thá chia rupa mon đây miền tu này tí lớp bị bring là thoải mặt nà nó xong chạy chùn chẳng hạn á hay khăng ba tên này chùn mà là o đúng không ba mà là o à lấy dân xong xong lần mơ rút bộ môn đi mùi ba rút bộ môn ní cứ hào thật khem phổ khem phổ và nâng dân hào thật khem phố cầm dân chân hào tạm sao bà đang thật cầm phố cầm phố ba chia rút bộ môn ba đai phần lật bi xong bó nâng đám cầm phố nâng nì nè xong lạc về dân đấy sắc về chẳng nhom ắt đặt đam đặt sấm bọt ấy vào máu thế bằng còn bây giờ tru tru hồi giờ chẳng sấm bọt đang đam cà phố miễn bây giờ sấm rap xia báo cà chi chấp xia ba rổ mỏ đau cỏ hái nâng chuối bằng thú tăng cho bọt bây giờ với trang tiền tay nhom còn là lương chưa bây giờ sấm rap vô mà prai chỉ bring sol được bring cả là chẳng cà phố nó cứ rụp một môn viên chẳng nè xong pi bring bảo viên à bring nhà à đam cà phố nè đại cái do tàu steam do tàu chùm hôi đồng bay bạc cà chỉ bring อันเป็นกระบวนการเกิดถือประกาศเปรียงเทียนนะปัจจัยก่อนจะจ้องไปโยธารูปปมมณ์บอกเปรียงกะลานั่นคือเวียวเมาปีดำคำโฟนั่งมวยปั้นเอาแม่น้ำมวยนั่งได้ยังเคยสลับไหมไม่ได้เป็นจานต่อเทียนนะที่ปีรูปปมมณ์ผลัดจังปีเกี่ยวกับยูคาลิปตัสออยเปรียงชอลนะอย่างดำเปรียงชอลแล้วนะแต่เคยยังเคยดำเปรียงชอลเลยจ้านั่งสมัยสลับเวียก่อนยังหัลเฮลเลย บ่าแต่อันนี้คือสตีมยัวอ่ะเปรียงเวียเมาหรือมองบ่าจังยัวมาทัวร์จะเปรียงกะลาหรือก็เปรียงชอบเซมเซ็งขนมรามาดิกาเมียนขนมดังสระบ่าให้เปรียงชอลนี้ผลิตปิดดาวเปรียงชอลนั่งเมียนเปรียงย้อยสำหรับเชียบ้าตั้งจมูกจมูกเฮิร์ดนั่งเชียบ้าสบายโดยเชียสันละนั่งตะบ่าวสบายเด้อเด้อเวียไปย้อยจังอ่ะจังให้บรรดาเรื่องรามาดิกานี่ส่งไปแจกจูนในบ้านเชียบ้า mình đôi chia bring cả lá thom mà đa thom mà ha còn là vô mà thưa lùm lùm xùm ép chia bring cả lá mà anh tế à ní rút bùm môn kê chứ bác lo mà chứ bác lo nà chẳng hãy bàn ta khi mà ngày nay xong thưa ca chai chai ở bàn lục ách tệ tôn tôi đang bring cả lá năng bố cả lo mốc nhóm còn dây khlay khlay nè là ní lớp ở chỗ bác nè mong bà bố nè khlác con át bàn đăng thì nó át bàn đăng bị côn bị giáo vì ọ chà ná mùi tiệt mental oil bring chết bring mong tol là mong tol lắc mày dừng hạ thì chết mong tol và chết mong tol nó cứ nếu phải lấp bia à đau ruột cái chết bài nắng à nó ruột cái chết là biểu hal hal như thế này dừng hào chết mong tol nắng và chết mong tol phải lấp bia ruột cái chết hal bên phải giáo cái nông cá bồng bát cá chỉ chắc sạch đống chư chư sờ lá chư chỉ kế thó kinh nâng chuối ao spức đo sạch đống cầm ao chư à chuyện mong to lắm nè à chẳng cái vô mà thua thì bình cho bình cả là những ngày cái đấy và chẳng anh ấy rụp môn về mối tiết không chuyện mong to là và chẳng ấy bàn phải chạy chun bong bong ở đây bàn chi tiết phí quân phải giàu mối tiết peppermint oil anh ấy có bring để lên trên pi bộ bộ peppermint peppermint bỏ phải thà riêng hal hal và riêng hal hal nó bị pi chết nó đôi khi này chẳng sẽ đi riêng này này và cái chủng rang vô màu một chỗ nè chỉ bền nhá và anh ấy cứ bền sỏi đấy phần lớn chỉ bền sỏi phần lớn pi rốt cái chết hal miền bảy giáo không cá bồng bát cá chỉ chập sạch đống chưa sạch chưa chỉ kết lock click nâng chuối ở spur nè sạch đống của mọi chữ à chết mong tôn nâng peppermint nó cứ bả hát bả el cái này
bà pha phải cái này đây đây cái score score hơn đấy score hơn mình phải trên bìa paper mình đang này này score dừng hơn hơn score dừng dừng nó à dừng bìa chụp bìa của mọi thùng gần mọt đó bà nên bỏ cho bìa viên bà bìa cả lần quỳ lưỡi sạch chuộp bà ai chẳng chết nó có vô mà thôi chụp riêng cả là xong bà chôl cái này chẳng ảnh nhé bà làm mà đi cả dưỡng cái gì ỏi bình chết cả xa anh ấy chỉ mua rục chết bà vậy đó sẽ rục chết đây sẽ rục chết đây đây cái chùm hơi vô bình về màu bà bình cả gì chia bình đó lần cổ ốp xâm rạp bà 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 giáo chân khăn ông vật thổ thiếp xìm xìm anh ấy đã tới vì mình khăn lần lọ ông ấy chua chùm bọc lọ nè đã tới đó chịp dếp bình chân chân kì chân vô tư phần lịch nâu khăn ông spa khăn ông vật túc cái anh không cần đó na để cái nông bộ tục nó cứ cần và há chẳng tới cái chẳng phải nông spa cái nông ấy nè chẳng bền cả lại giống này có vô à bền nắng mà lấy phải lật chiều của môn đài nè mà chẳng giống ai vô là môi tiết citro nila oi nè anh ấy cứ bền rút cái chết sạc cây bà bring bring sạc cây máu miền rục à nó bạch para rục chết bà bring sạc cây à đang sạc cây đất mà vẫn á bà à bring sạc cây nó cứ vô mà thứ năm đấy à nó cứ sống khăn ông phát cứ sẹp bắt đầu khăn bắt đầu có ô mình chẳng bàn bring cái lá như này thùng khăn đôi cha cha chở này cha bring lá thùng đôi sạc cây à nó cái mà lên trên biển đang mà bring về đang cứ chụp hồi chẳng bring sạc cây miền bảy giáo đánh mù nè đánh chui đánh mù vậy đấy hãy bring cái dương nó một cái liệm một tham về và chẳng hãy bon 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 nâu đồng bon pri ấy chia bị xét thôi đồng na từ bỏ tăng bỏ ấy miền mù miền ấy liệm ơi ngố ăn mua tham này ở từ liệm toàn đâu đồng bon để giờ bù mua ấy đã đấy hãy bỏ tham hơi nó còn liệm bàn thì ngố à tham hơi liệm ăn đồng mua này thì nia chun bỏ và bỏ bảy giáo rồi rồi xài vậy hay bà sân là thà trong ăn ở việc khám liệp hai đợt bà liệp hai đợt chén bình sực đây đến miền bảy giáo đình mũ nâng chuối đỏ rô chiết nấu không hà bà thọ mà đá sực đây dừng vô mà thua chia hà dưỡng mình chăng đấy bà hỡi có prapra chia cương cơ ốp không phải là được phát sinh sinh còn đại bà cái chân đã sực đây châu bình viết miền bình viết á bà bền những cái chùm hơi cái steam chẳng tới hết bàn bền máu cái do tổ prapra bà cái nông spa cái nông ấy chẳng prapra chẳng đấy nữa cái nông à spa tức á bà chẳng đi chia phao bảy giáo cho nó bó sạc cây bà cinnamon leaf oil bền sạc cinnamon bà này bền này vì mình đào ấm viết á nã đào ấm chẳng cái pu do sờ bọ vì màu bà cái do sờ bọ viết vào chùm hơi hà viết ngụt hết chùm hơi do chùm bền viết vào đầu bộ khăn viết ô bà chiếc bình bắt đầu cần có ốp bởi chăng rồi liếc bảo bác khăn ông thân nằm đột mình nè nè cái dối tập bác khăn ông thân nằm đột mình tức bồn mót sợ bú nâng tức spray bánh khăn ông mình túc khăn ông tiên rưu cô bà thọ thiệp xìm xìm bà cái dối là nâng tư phần lật đã tư có ốp nâng nâng bà chẳng khăn ông bình gà la dương miên là bình nhân dô mà liê nè chẳng rụp môn chá nạ bình gà la dương ạ mên rụp môn tích đi bà anh nâng rụp môn đà rung chạc kì bạp ngay cho rụp bổ môn về khắc khi mến phạm dương nắc lại dương bởi lật đá lâu bố khi ông chết bởi lật đất thương mạch bà clove oil bà bình rụp bởi chiếc clove bà bình clove trắng bàn bà bòm bát ca thị chấp thua ở spức bà chăng rổ lia bà ức nông thân nam đồ thông minh rứ khăn ông bà thọ thiệt xinh xinh xâm rạp xí bạc sạch bà nâng chú ý sạch bà clove nâng sạch là mò sạch protocam sbay ấy nó có cái prà nó đai ba chăng là ni rupa mon nó vô mà đặt nó trong ramadika nó đấy chăng rupa mon vi trâu na preng sốt ta prà pi rục chiết đal vô mà thôi thnam mong ba mèn prà chế ta thum khăn vô mà khăn hắt khăn chư kbal vul mục ấy tịch tuột mèn ấy a ni pa yoy vi khlang ba pa yoy vi khlang nó ខ្ញុំ thua ca sang khai khlai khlai nó rupa mon vi nat make oil bà nát mạch này nè nát mạch nó cứ crop crop nát mạch nó là món bà dương ăn miến nó sọc dương đằng hào sấy ra đằng bà đó bring bị crop nát mạch trâu bàn prà prá cắt bàn thoi pà nhà hào bùa bà pà nhà hào bùa
chọc ở rìa tuấn nâng bánh hạ bà quan ông lìa hạ này kì bà năng bà chẳng hãy bàn bình gà la dưỡng nẹ hâm bùa nẹ tuấn khi mà mình bọc bì sau chú mùi nâng tệ đi chuẩn đại quạt rìa bọc tuol dù đại hỡi bà phô nâng quạt hộp xòm bà quạt hộp xòm phô nâng bì ná bà chìa ồ nâng dù ấy quạt nâng miền trang mấy cả nấy quạt mùa tiger để quạt chia đôi chưa bị thi co tu tu đại cả nông bà quạt dù ấy nè quạt bật bật mùa bỏ xong đấy nhở sáng ngắm nâng cả nà đấy bà quạt mùa dj tiger ấy nâng nè bà quạt tam để nhóm đăng máu quạt hộp xoong đó về hộp xoong mà đăng chưa xoong nó quỳ giảm mấy à xoong thì ngầu dừng này nâng rịa gió bà rịa bà đau yếu rịa chốc bù nâng ai quạt dây prap thạc công do bàn prên gà la nâng cũng anh quỳ vô dạng nà đấy có thắp bọc cái đôi bài cháu vô từ liếp bù nâng quay hỏi đau yếu liếp liếp có thắp mà sẽ tung xếp vào bắt chốc bù vào đầu nè và nâng là nâng kìm kìm chụp chúng mới tệ thì chôn dương để bàn prà ớ nâng prên gà la nâng khá lắng à và từ lưu à prên chân chân nâ hay sẽ trầy dương để miền bánh hà chốc bù đôi xa màu đời ủa nó có căng này thì chẳng hay bạn sẽ cố tục được nhom chỉ miệt chun chẳng mình thà rương chẳng hay rương chọc bùa ấy xin cả đau đó và bà cái bring cả là năng chẳng đôi sao việc mình lên ấy pin nát mạch oi đấy pin nát mạch nè mà lily white shell bà lily white shell nít shell cái pin rubber chết lily nè lily nó rubber chết đúng không đằng hào ấy cái máy dương bà hào nó đang sửa rubber chết sau kém bà chia prophet shell sầm rap bẩn thu bẩn thối panh hà sạt lắc chọc chắp sạch đống sầm ruồi sạch đống lại anh sẽ thân nắm cái này, sốt thân nắm để cái vô mà thưa chi chèn ấy xem em, anh chẳng hạn nắng vừa bật lực, nếp xong bật chôn rụp một môn trong bao màn nè, nè ở hai nắng rụp một môn về nè, mà bị xe mình tên là America nè, ấy mùi tiết bivax cầm môn cầm mồm, nè bivax cầm môn cầm mồm cái đấy, mà chẳng hạn bạn prey những người riêng bò nhá, nè prey cái là những sạch với những cái đấy, sạch với đôi cầm môn cầm mồm nhá, nè, mà bỏ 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 nó sạch với này, cái đấy. Mà bỏ lương sạch với bỏ lương chứ mà đi tục cần dù cần lo nó ố tục cần thì dù cần lo bình cái lá đi từ bốn lá ăn miên đời đi mà kiểm trai trai từ bốn nó cứ nấu sau kê miên đặt đời phần là cày móc hàng dùng khả báo bạn này nó mới đặt đời lấy ở dân cả đặt đời lấy tam bất tục cần thì dù cần đời lo bình cái lá này mà chú à nó chưa xuất bà ran chân lượn lên là đặt hàng cái đau mà đáng ngày nó chập khôi tại bạn đặt nó không tin một lúc còn ôi tao về cái đau nó nâng ló nè bà bộ bì vạch ní cầm môn cầm môn mà dân bỏ cầm môn cầm môn bà chui xùm át sạch bày nế rẽ xá nế chiết tức nâu khổ nông sạch bày chui ôi mên xùm nám thuôi sạch bày tún nâng ca bia sạch bày bì bành hà lẹ gì nế bà nâng chăng ạ chăng bàn rụp môn máu mên tăng lily white shell mên tăng bì vạch nế kịp xong bà chù khá nế là bài kì lìa dạng mấy chả nâng cô khi nhông mình đăng đá rụp bộ môn ở nâng kì bạp dương đấy thỏa đá kì thở miền xây tiên nâng đấy bàn tay chẳng dây thả ní kì chìa rụp bộ môn đấy rụng chạc bàn bằng hán đọc bì xe tiết tôn chùi mùi nâng bình gà là nâng nế còn thả phía rôi này kà lìa dàng nà dàng nà thiết à nâng tụ bây dương đăng cả đói bàn tay dương mình nghe nhìn rô đây mình cảm bạ đại tam xuống lên bà chẳng ní kì chìa rụp bộ môn xong khăn rồi bọc bình gà là rồi bọc dương nế คือรามาดิกาคุณประโยชน์ทเวดองเราบอกรามาดิกาอันนี้คุณประโยชน์ทเวดองคุณประโยชน์ทเวดองนั่นเมียนในทำไมบ่าคือตีมวยมุกเงี้ยเฉียบเปล่งกะลาหนึ่งเปอร์เซ็นต์เพียบบ้านในท่าบ่เปล่งกะลาเกไม่มุกเงี้ยเว็บเปล่งกะลาโดยจะเคลียร์ช่างเนี่ยนะทำไมยังเปล่งกะลาเปล่งกะลาหรือก็ทำไมกะลาเฮากมวนกะลาคลาปุ่มเมียยังเดิมบ่าเดาศกนาโนเฮาปุ่มเมียสันดานใครกับปุ่งทงหาปุ่มเมียปุ่มเมียนะไอ้ลมสควอตจะล้อมนะมันดังใส่ปุ่มเมียนั่งสมบัติปุ่มเมียไอ้แม่เนี่ยปุ่มเมียนั่งเปล่งกะลาบ้าแต่เดี๋ยวจนโยตัวเลียบหรือโดนบาดเชียตัวทีนั่นเนี่ยหาปุ่มเมียนั่นคือเนี่ยสันดานนั่งไอ้บ้าดูกับปุ่งทงแต่ตามผมดังนั้นโยตัวเลียบหรือโดนบาดเชียเอาเรื่องทีนะไอ้ฉันคือมุกเงี้ยที่มุ้ยเชียเปล่งกะลาแต่สำหรับตอนนะบ้านในท่าเปล่งกะลายังดังไอ้มุกเวียนอย่างนั้นอย่างนั้นยังดังไอ้นะจำหนึ่งทัวร์การผลโยนปนแต่สำคัญมุกเงี้ยเลือกปีเปล่งกะลาธรรมดา
nè về về prau chỉ bring cỏ la bán prau chỉ năm cỏ bàn nè về trẻ cái đấy hay thoa mà đá bring cỏ la đợt tí mình nghề đi tam kiểu miệng bọt bị sầu và anh nghề đi prau thương mà bring cỏ la nó trong dập không và đó ra mà đi cai dưỡng ở đi nè double benefits double useness the usefulness nè và giáo thuê đo và giáo thuê đo quân và giáo bảo vệ nên chắc là lời dân mơ mục nghe chỉ bring cỏ la thoa mà đá bring cả lá dân đăng ai bầm bát ấy bầm bát chọc rồi bức sập bốn chọc chụp lọ mà và nên tu này ti chụp bring cả lá cứ chẳng ạ chẳng lục ta lục dây bom bom ôn ôn để miền pành hà chọc nè đôi chọc chụp lọ mà chọc rồi cái đấy bức sập bốn nè nên cứ bậc cái nè bring cả lá bậc bởi vậy bị bring cả lá đầu tí của cái prau sẽ mẹ chẳng được nè còn là còn là quân lập hiệp chẳng ná nâng rương robot phần lớn tập hợp, phần hàng Ramadika thì nia chun, thì chun cầm tro cho nó, và hàng Ramadika thì nia mong mà thì nia quân phiệp của nhóm nẹt trái trái nhóm đắng hay nhóm nẹt prau đấy, và nhóm nẹt prau bình là chom túi mọc tia, mà được nhóm mới prau ngon, ngày muốn nước bột bồn mút cả bật, và mai về nó mút, nó mút chiêm hô đôi, ú, lần trong số lọp mà nước còn phây phong do bền cả lá bất bẩm bộ có rum và rum đó cả lá máu bát đôi cái bé chòn nè và còn còn phây sau mình được hiện đôi chặt lại chiếm và còn nó chiếm chiếm cùi lại đấy nữa và chiếm hô là hốt đúng không ấy đã bất tâm mong là hôm ba này ba nó vừa thôi mà đã chiếm hô làm cái về về dương bất tới chết trên màu tam chiếm này rum ban là làm mong đôi cái bài sau nụ bạc cài vô mệnh tên và cùng ta ban bình là nó trong dọc không đừng thử mà chứ mà chẳng thấy ban là cua để miền đấy nè nhưng chẳng bạc dòng chè lực này nó bình vô lỗi bỏ phụt ốt cua để miền đầu tiền vì chỉ cụ bê bạc thông và cụ bê bạc thông và chẳng bỏ mắt chốc rối bức sập bốn chùm lọ xa mà nâng vô tàu pra cho rước có bán câu có bán mát xa có bán này bạc cái này và bạc cái này bình là nó quân phiếp được khăn và khi ông bác có sợ sợ đấy dây trăm khi ông sợ sợ và sợ sợ quân được hiếm khả lăng mà bầm bắt chứ có ba chủ cung chứ sợ say cảnh chương chứ cỏ chương chóc bu rồi mua cả bơ rưng mà đem đẩy và lúc ta lúc dây có chứ có ba chủ cung vô tục mát xa đó vô tục liếp đó liếp liếp ở đôi bình cả lá phóng đó cũng còn là vô tục là vô từ luân tinh tinh hay vô mà liếm viêm mặt ấy, đôi pring cả là nó, đôi sạch pring, mà họ cò chương cả đôi chốc pu, bạc cài, rồi mua cặp bơ, đá đó, mà xa đó, nè xa rồi mua cặp bơ đá đó bắt đây, hay cha cha rưng rưng bầm lâm lăng quạt đập đầy một chỗ đi, nè liếm liếm mà xa chun quạt chấm bánh ấy chẳng tới, nè bắt đây, nè, và nó khai lô thọ quạt miên chỉ ngư sả lại nó đường xây của mọi giờ lắm đấy. Anh đang dùng bị chẹp ho bộ chữ ngữ bình khẩn ông té về thua ở mắt chọc mắt chứ anh đang bàn tay bà thà ở chía anh đang rừng xì nhé bà già phù chung cáo chữ ngữ quát chữ ngữ sạ chẳng có túc túc ra đâu nè mẹ nắng ra đôi ngày muốn nó dù mẹ ngày muốn nó dù hời quát chữ ngon thà nẹt đợt tí cái ra tức chia là quát ắt chía sạ nắng tam bất kế mẹ miên chữ ngữ sạ ná cái miên chữ ngữ chả thò mặt đa à là biểu kể hào thả rừng sả lạc ấy thò mặt đà là bỏ mặt đồ chá ấy đó dưỡng mên mên chìa ngư thò mặt đà nó chỉ ngư bị cao bình khả nông nó chỉ ngư cao bình khả nông bà này thả mấy vì mình là xít vì mình ấy hô hè à liệt sả lạc ấy chẳng tờ chẳng cam bỏ mặt chọc nó về trâu trâu ấy tại vì mình chia đại tê à nó tọa đọc sài bình khả nông hay đọc sài bình khả nông nó khăn công hồn đi bì xí của mình và lần tập hồn chui phía bà sả lạc nóng đè nế nên còn bị chạy chun chẳng còn ôi cái đó ngon đấy cho mình khi mình chia nó ngồi dưỡng đăng chỉ ngư phong mà mình chẳng rồi mua cặp bơ nữa rồi mua cặp bơ nữa nó à trút sạch đom à mua cặp bơ ban này thả sạch đom nó quay ở rồi lo luôn nó nữa quay ở đỡ nó nọ cho rồi mua chọc cần nó rưng rưng cái là khăng đó bởi vậy cái buồn khả năng sau cặp hiếp nè xa rồi mua cặp bơ cứ men này thành nè nốt quạt quạt calcium nên vậy cái buồn sau cặp hiếp nè và chẳng dừng bà cao xôn bà ý thiết ở hàm bò để tự bằng đấy bà đọc sài bằng toán bình cả là nó cứ mê đồng nọc sài bằng toán nè mê đồng nọc sài bằng toán chẳng cùng lịch nhé chứ ba chữ cung chứ sở say canh chân chứ co chân chốc bua rồi mua cặp bơ rưng sở lạc ấy nó cứ thay vô tàu bà
bà hay cha cha chăm bánh na chừng ngư chăng chăng bố chừng ngư trái đấy chừng ngư bỏ mà nuôi trái bên là nè bà chẳng ấy ban đam nhà côn côn ôn ôn bong bong tận o nè lục bu nè mình ấy men lục bục nè mà đại cha cha ấy chiêu chun con bà bố cha cha trâu ca lăng bằng phật chừng môi bên là nè bà bằng bắt chư cơ ba vân mục chư chọc rồi chữ kê chư khnong chọc chấm lọ sạch đông bà chọc sạch đông phlưu bà sẽ trâu ơi ơi là chọc rồi chẳng đã là khó đi do tàu massage do tàu câu nè chư cơ ba nâng vân mục nâng chọc rồi chữ kê bà bà nà rồi chữ kê miền rương đai nâng chẳng á nè chúng ta chư chữ kê nó bệnh cái lá do tàu massage bán ấy on mà plate nâng ọt ọt đi đi còn thế chúng ta rồi chữ kê máu bị chọt là sai chọc chữ kê chúng ta mau pi ấy mau pi phục chân chữ kê chúng ta mau pi ấy mau pi tầm rong nôm cái đấy nó đang phong nên chẳng bị giặt chữ lòng thấy cho lưu thả bạc cái nhom rồi chữ kê nếu chữ chữ kê mấy còn mà thu chẳng ấy cho vợ chữ ngư còn không về đầu miền anh ấy còn mà túc về đó đấy đầm bay của mau chữ pê đó này đấy chẳng phải đằng phong đấy anh ấy đằng bẹp còn là bảnh hà chữ ngay nợ chữ sạch đồng plu nè sợ trâu ai đang vô tổng massage đã chư khăn ông và chẳng nâng cứ tiệm tôn tu này ti chìa bình cả là nâng bong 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 bán đăng ấy tu này ti bình cả là cứ thả chậm bạch nà nè bình cả là cái miền tu này ti dạng mách ra mà đề ca của miền tu này ti đôi khi này chẳng đài hay bởi phần sân thiếp bình thiếp à nâng bong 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 xạ là bong tâu bậc nhóm bát đây chỉ nẹ chai chai hay thuê chùm nuôi nhỏ rộp năm chùm nuôi bình cả là à nâng thần nê chun mà quân thập hiệp thần nê chun bà bà ấy đôi khi ông chủ nghĩa chứ tại để chôn dương rong ngay còn uột nó 300 này còn đi 300 này đấy nè đẹp lọp nó còn bạch prap còn đấy còn uột đầu mà bố con prap đang quần phiệp bà chẳng ni chia tua này tí chia prên của là còn tại đôi bàn lợn là chẳng thả prên cả là rama đi cá mình men trâm tại chia prên cả là tê mục nghĩa lớn bị prên cả là ni à quay để chọn được chưa bà mục nghĩa lơ bị prey cả lá dạng mày nè mục nghĩa lơ bị prey cả lá đôi năm chứ nè bầm bát nè đôi chỉ thọ cái đấy bà thọ kịch rồi bua cao mút rồi lọt bảy nè anh em cái đấy bà cái nè bà cái prey cả lá là tí cả lá có khơi ai từng bàn cả đấy phần tay bậc nhom bàn đắng đôi chỉ tàu mồi chỉ mồi ra mà đi cả nè được nhom bàn đắng đấy buộc nhom nè vì sao nhom chỗ chết là vì sao nắng bộ nhóm giờ chọn đăng hay chọn đăng thả mùi nát với quân đội phiệp được biệt mệnh đấy nên chắc bậc nhóm ban đăng cứ tha tâu rồi chỉ mùi ramanika đấy bền cả là chẳng lấy ban đẹp lắm qua thành che còn trời ơi bỏ lực ngủ trở lại bỏ cái thau cũng phớt ba nhóm tha à rương kết bị đầm lấy bà biệt thiệp khi nào tới bền cả là đã tí để miền chung mùa bỏ sầm lên ấy sọc ngày nắng à lúc đọc khóng dừng toàn mà đi mùi phòng và ai thay chúng ta đọc đọc lòng đi nè bị bùa tầm lấy và khóc khnề khăng khóc bón tẻ bởi dân bìa tầm lấy mùi nắng và khóc khnề ai thay ra mà để cá và thay chiêng tại dân lấy bìa thiệp bị quân đập hiệp bìa thiệp bị quân đập hiệp nè do ắt bàn kết bị quân đập hiệp nhưng kết mưa ta kết đập bị tầm lấy đơn cha quân đập hiệp ắt bàn vô mà bìa thiệp cái nè bìa đôi dân thả mía hay nằm prạ sai co prak mặc sai phần màn này đấy cho sai co mía mà ta lăng phần màn đây nút prak mà ta lăng đá phần màn khóc nên là biệt mệnh thế đấy ai cho bạn bìa thiệp pi à quay đây chia quân được phía bỏ phía à quay đây chia là bỏ lọ bỏ phía cái đấy này việc ai bìa thiệp bìa thiệp trắng này trắng là dân mưa tấn mà đi prak phần màn mà ta lăng thùng chiên phong công tham mà ta lăng phèm ta lăng đó phải làm từ lăng mà phần mán prạ nè nè lụ prạ lụ lụ mía đấy và phải làm từ lăng dạng chờ nó tôi thà hạ sập đồ lại cho tiểu hóa nè hay bờ mía từ lô từ phải làm từ lăng thằng ngon à kịch chỉ lùi máu mặc cặp lù vậy đấy ai chắc việc khâu khnề chăng à khâu khnề chăng à nó chẳng dễ chăng đó tâm lấy việc khâu khnề nè và giáo về con mình đôi kia nè nên chẳng hãy bàn thà ca bìa thiệp nói chung luôn lưới bà bìa thiệp chủ mùi bình là đã tí khơi thà việc khóc nè mến ngay trên kia mến còn tới bậc quân bà giáo ọt đi bà dân kịch mở thả thà chạy thiệt thật thả lại khi ông thà
rương thay dân kịch mới về trăm đô la mà đó trăm đô la mà không trăm đô la ní bà kịch ơi xin chúng đấu tham mình thay đi hãy đây bằng chân vì pru bà dân mốt đó dân mốt đó dân thọ dân kịch đó xua thay dân thợ gò lui bà má đầm mây bị sỉ báo thợ lép năm ọp bà má cái đấy hãy thọ kịch ấy đứng sa phở năm bát ca chỉ chập à nè phở năm làm sao bắt cá chỉ chắc việc bắt chứ bắt đầu khôi cặp bè chẳng thầu lui một chia bao cặp bè tiền anh chẳng cái đấy họ một đây là mồm nắng với tay chưa tập bài với tay snam nãy với chưa bị chạm tiền cái đấy chớp ra rồi bring cái lá cái đấy prau ban phải giáo cho anh tăng bị mút tăng bị cao tăng bị rồi lót nãy complain mà nắng bả giờ mờ mờ anh nó ăn ăn dây tuôn ti bring cái lá không dây tuôn này ti sớm nhé bấm bắt lock cái đấy nhé cao một rồi lót bay nhé đối bọc lực nhom muối bà quạt ô tóc sai giờ sai quạt đào đào từ mốc quay tóc về nâng cái đầu sai sai đặt tóc bị cái đầu của mình này chẳng ra à trường tóc nóng việc bọc đất ta sai cây nhẹ mà đất dài ghê lòng chiêm ủa thằng này vùng bốc bên cái lá nắng khuyên ban tầm mà bực sai bắt đôi cái bè chậu bà bắc cái đó dễ bắc cái mà bên cái lá chẳng thấy ban tha rương tầm lấy khi ông kết thả bà dân kết bị bà giáo bảo vệ ớt lại thì tại bà dân bình thiệp cho mùi bình lạp xếng à nên dân ai thả tầm lại khổ khăn mẹn từ tù sổ nè bàn tay bà dân bị bà giáo ớt lại thì hãy xa mơ đây nè lọc chuốc bà tiết nó bánh hai bản đầm mà chẳng dân khơi nhà ghế thả lọc kịch nè rồi buộc cao mốt rồi lọt xa bày họ rửa liếp lường cái đấy chúi bàn tiền liếp lường hay bình lạp tế chúi bàn liếp lường ớt đặt lực đầm vào đầu bà đi hãy thấy bằng khi ông hiền như vậy nhóm khuôn anh là lễ tức cái đau nó bay đo ngay khuôn anh là lễ tức cái đau ai nó như khuôn anh toàn nét nó tí nó mặc là nô nét tiết lễ xi măng mô tô rồi lễ lương rồi lễ tức cái đau rồi lễ xem xanh áo cho lễ đặt đôi bài chào nhóm lễ xi măng mô tô mà đỏ à lễ tức xúc mà đỏ à lễ tức cái đau nâu này à spa cái nó mà đỏ đòi sao cái bà cháu dường hạt đắng bà mụt và bàn bình cái lá nó còn bàn bình cái lá nó hay anh ấy à liệp cùng tục dù hay liệp đòi khoe đòi sạch bình cái lá và khoe đòi sạch bình cái lá hay dùng một bùm bốc lơ ở lại chẳng đo bà thà liệp vẫn tình tôi ấy comment đo phải làm đom này tí bắt đôi bài chào lơ lẽ liệp nên người thông đom tí là đang việc dùng tay chuột là màu vậy chẳng màu bạc nghe đấy và chẳng là đang cứ bữa sau ruồi sải ơi bữa sau ruồi sải ơi bạn hiền gì nè chẳng hay bàn thờ dân mở à lỡ lệ phượng à dân kết mở trăm đô la ai lệ xi măng một tổ họ lệ xi măng một tổ là pôn là bảy trái chư nè họ đó họ bị pôn bị bảy chư hết nè chấp đang tập bào một đòn nè phổ bị sau số bảy nói chống một tập bào à nghe là cái đấy hay dân thờ prà thân nằm đầm bay chia bà đầm bay lệ cái đấy hay off một man hay à chư một man hay cho một bình cái lá này tập lại trăm đô la và liệp liếm vì ắt bông ắt bay cho mờ ta thay rừng thay là đang bây giờ bị phết tôi lừa bài nhà nước bận khơi ta việc thay rừng thay đấy đấy ắt thay thế anu trong chúng ta lắm chia ba ở hà sập đồ lắm toàn chia phong và tục ở bông hay bờ hôm nay môi sợi vĩnh lô ta liệt pleu liệt ấy nắng xi măng một tố liệt cặp phun chơi ngày nắng viêm snam ấy snam tức liệt khâu clay lên sạt bạt đấy bà anh ấy chẳng ạ, sân nào tấu cái tấu chia cọ mơ bà đấy, ấy sập ngay kia chùa chật là sli ở đi chẳng phóng, ấy đòi dương tấu chia sầu sân nào mơ tấu play, cái cọ mơ ấy lại hiền lắm mà chỉ vẫn đứng chọc bà đấy, ấy chẳng thấy bán miên đâu tiếc cứ lò, chia krupe và thầm, hay mà dám cái ớt chư phong, ba ớt chư thì lẹ nó, nẹt lá đôi mới trong phơi khi nhom mà nâu lực mồn, nè tâm tranh ta ở lâu miền màu mùi tiệt nè trong phơ mà nè nó quạt màu thay quạt nè cha quạt chiên chẳng là khánh tiệt hay đọc tiết là liệt à liệt do tàu do áp lên cả lá nó liệp ói ắt phom liếm quạt khai cả hai quạt khai cả đầu và đọc của xa nhóm thấy à kì liệp ói mới liệp ói dẹp toàn báo ý là những bậc cai bậc kỳ mến uất bắt đầu ấy mà nó uất bắt đầu ấy mà cái nêu đắng từ màu nó còn đắng thản nó bậc cai còn ăn phở còn hồ tôi
vô ấy vô ở na một liệp mà ấy người ta là na lăng chim bay cái lan đang tiết ai coi nó bằng áp sợi liền này ai chẳng bàn tha bay cái lan này cứ lăng na bà lăng na bà họ mũi tiết rồi mò nè cái tuôn roll bằng tiêu a cái bằng tiêu tra a anh sẽ tới vậy đã đâu đã còn là thằng che bằng tiêu a kha vì cao nồng khăn nồng mình chẳng đặt bát mà phim nè phần đấy về anh cao tiền là đang bởi vì tiền áp của bên nồng khăn nồng đấy nè bộ phụ sa là chuyện histamine nó vừa bị chênh trang bị liên cài gì nè anh đang về anh cao là quên chẳng bởi sân là khăn nồng cả này bởi tiền là đang bị dù khai cho nắm mời tàu việc càng khai càng cho nắm mà này thà liên cài nó phần lực sa là chuyện histamine nó khăn ơi mình chẳng tiêm tiếc cáp chia bán khăn nồng tiền phần đấy bình cả là ní hiện đặt cứ bật là một liền mà nè vị trẻ chắc phải chui bật đỏ son chắc là chui mà kia nó khăng nè ấy bật phải sọt bật nhộng ba và lòng máu nè từ câu rô là từ câu lủng mò rô là ố đặt bắt đuôi bay bà đặt bắt à vì thi co mà nè như vậy mà chịu chỉ mua nhóm quạt cờ quạt lủng mò từ câu bật từ lẽ chom co đòi chom co đó é lăng à nu é ta na lăng tận é ta na lăng tận bàn bình cả lá nó có tham môn nổ bình cả lá pramanika khơi ấy mấy con đắng ấy con đã bàn vô tham bà nó nẹt sọc nẹt phum con nó kỳ tinh nhọ ấy đào rọp bình cả láp xin xin dùng một liệp comment ban cái thì anh dây thoáng mà anh đồng áp bảo kê đấy bạn dây thoáng anh tam đầy quạt đấy đấy đó quạt thà ót men tạt tê đã ramadika ban cả láp móng đôi chị bé chào bà cài này chẳng bàn thán ý cứ chia rừng muối để cua chập rầm bà chẳng rừng bình cả lá đi khăng nè rồi mót cái tua rôl và tia là a rồi mót đôi từ cơ bơ tức rồi mót đôi sắt ất xin xin để như chom thầy chỉ lẽ cái nặng là mót cái tua nó cứ đặt tới mình khâu thế mà sắt ất tích khám mu khám không tích ai khám nè xem miền này nó nghe xem miền này bọt phải sau và bọt phải sau mô mu khám nó chẳng bàn tha rừng mu khám ấy đi sầm mọi khám ấy đi nó nên cứ thà bọn ôn cụ đằng ấy nó tầm mu khám sầm mọi khám nó về là mót nó là mò hay ai hả lui nó côn không tôi nhé bong để miền côn không tôi và đam hơi thở miền pring cả la ramadika nè và sau là mù kham nó dừng đặt ông mana côn ngay cho nên chẳng dừng vô à sạch pring vô một nhì trăm cái lại đang cùng liệp pin và côn không tôi vừa liệp được cái đầu chẳng dừng vô máu nó quay tới nhì chẳng đang pin bị đó đâu tích bắt là mòi mù cái đôi nè mù kham sửa mau kham ấy cái đôi mà bạn bảo bạn cầm chân như vậy chân đại nè bạn cầm chân đầu tiên là côn tôi rút tấu chọn số bọc số mỏi phừng hay bạn cầm ở trong như vậy vô mong bạn bấm chân tiếng là mỏ é hay ta là mỏ é hay là lưới bông bay nó từ ba gần nào số mỏi như bạn này và nè chân rụp hiệp cái đấy hay mùng tích ai cầm ấy trong miền ơi bạn bị sao nè đôi tay chân đầu bay lên một màu còn gì mà bây giờ anh đi bắt cái men quát nâu ô nâu cầu chắc quát nó à đầm ấy đấy quát thao về những bục phơi nó dừng chưa là lược bục về đó rồi đó lược nó chạm à cho mà các em nó bắt đầu quát nó khám rút tro pring cả lá nó mà uốn cầm hôn bả uốn cái đấy nhau quát thao gì à đi bắt cái men này quát tinh tao tăng lô nó lố nó prá men tinh vô lố đấy tinh prá bả ai mía muối nâu sân thoáng gọi chẳng bà quạt mà uột cái đây anh cài vô ấy tầm uột mình mà nâng ai khum tích nó còn chẳng đàn á nè chẳng đường khum tích ai khăm sầm mồi khăm mục khăm ấy đắng sạt là tích khăm xin xin cùng click ở sau bring cả là nó cứ thập bọc cài và bọc cài sạt sứt nè anh đang quạt phải sau rồi thấy bàn hiền dây đó mà cả sợi tơ ọ sụt tức si chừng pre cài chừng nè cả sợi ní có khiom thọp miền bọc phải sau chỉ mỗi nâng dây bọc bọc lực có bạc đẻ nâng tạm bọc sau đó lực dồn máu nâng tạm bọc sau nhé hay tọ ọ có chân đài tọ ọ nâng tọ ọ sngụt mẹ tọ ọ xa ớm ấy ná trời chỉ ôn thay rồi bọc bị thi cỏ lô nhâm sở khôn nâu và chịu xa đá cao bị môn nó và quạt thơ à xâm nóng thoa mặt đá quạt thơ xâm nóng tốt với sĩ đầy và sĩ đầy lòng là mò hả bà là mò phong hay lòng ót chia thì liếp sẽ có chia này quả thả bình cả là nó vô từ liếp bắt đối cái bè cháu bà này quả thầy bắt hay ôi tính phong tính chết vô là bà ấy tự
bà đang lục nhầm sự con gọi là à, bắt hơi liếc bắt đang đầu cái hay mình phổm tin nhỉ nè vô tao bỏ anh tin vô tao nè màu mình nè tin nhé bằng siêu tin nè và anh đang tao ọ ngu đang nhân viên bọt bị sao rùi sạch hay càng sạch nhé của chân hay bởi vì tức si chương bè cây chương đi bà cài tức si chương với là mò nó với là mò à tức si chương là mò này hay là mò hay bà giờ là si lắng chừ dạng đã bà này ha bè cây chương người chân này bè cây chương đi đã rùi dây chắc smile chắc chỉ bị dây lục ta lục dây chắc chắc bong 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 bà bấm mắt chữ thứ mình bốc men từ cơ si nhọt chữ môi sầm lấy do à bên cái lá nữa nhọt đã sầm lấy ở sau mà chỗ có nhọt ở trong hay khăm ở chỗ khăm tục cái mà tục thùng chạm sẹo bị chảy máu mà tục ba này bực ngắn một cái bực à này nè bà còn là tha đặt bắt liêm tay một chữ ai chữ với ai đó vì bố bây giờ toàn vô được say chẳng anh ấy sẽ mẹ bật đỏ son bà ô tiêu hoa ta dân nông sốc sài chúng ca chung ngay vậy chẳng tới tổ bê thông minh nhá dục một lúc xong bây nông nông bình nó có tổ bê thông minh cao phong dục mà đang đi thua dưỡng nè chẳng miên tại vì thì mỗi cứ đạt được ở bạc sân hơi chăm sài đọc xe ấy mà tổ bê thông minh ở cái xoan cái vô sài ở trên đâu nè hay bà nông sốc sài chúng ca có chăng đây nè chẳng bàn thà là bọn đi chăm bạch từ miền nông tia hay côn tôi ấy chúng ca nông tia cả đôi tập đào lên cả đôi nè cái mình mình chư thông minh á mình từ cầu xí à từ cầu xí lô từ chậm thật từ cọ rư cọ nhằm là bọc ai mấy thở à năng đã nó dùng vào đâu à từ cầu xí mấy về siêu từ đó là say đó chắc là đấy cứ cua thân nè dùng mà dùng ai là năng chắc mình hà lớn miền bờ lật đập hoa chui nè miền bờ lật đập hoa chui và bỏ ôn ôn complete nè đặt tạm năng đặt chia ba rư đông bạc nè đột lệ rư đông bạc đây là đột lệ và đọc lẽ trên nhà rừng đông bát mình một phép đọc lẽ đó chia sẻ đó nó sẽ khó mà và anh cứ một cái xác sức à rừng đông bát đọc lẽ nó kêu miền bọt sau cho đàn đài và dù mà liệp với ruộng châu huynh ruộng châu huynh nó tạm bọt sau nó đó chẳng hay miền trang cái này đó rừng đông bát nó được trong dây bong pro mà nè nâu sầm đắn nó có chấn có chia đôi xa bình cả là nó đá bà hay đang khăng đi đâu càng phải liếm nó còn chẳng đâu phải pô nó bom ôn luôn ai nó còn chia bà chẳng hay rừng bình cả láng xả là bom mới tàu bom bom ôn đi ta mà quay đây chỉ bom bị sáu việt để chuẩn để prati ta bất khi nông cô cá mình bàn chạy thì phần tái bình cả láng nó cứ chẳng chui bất bạc cọt nè nhưng chẳng bàn thà rừng bình cả lá ramadika đi cứ về nị vậy đòi lấy thao về bắt bị sáu máu chảy xong bây ta mòn chôn nó có chia này thôi mà nói chôn về bồ mục về thầu cả đạp trường bỏ mòn được cái này lần chuồng lần si chấm nay ắt cao thập tức cao ấy đòi lục gì nó có là nát mòn có nẹt xong sờ lại chào chào cái chia là vô được chôn ấy chẳng có miền nạp riêng cái làng liệp luôn ấy có nực khơi này là cụ phép à là vô được liệp si bàn si chấm nay thập tức cái bàn chẳng thắng mà đấy nè món này cho con thấy à nhưng mà cài mén sát có chui bán đấy và chân đường bền cả là đi xong bị chạy chun nè bong ôn ôn tầng o complete rồi sao cứ miên nó tam khuôn miên là bỏ là o nó tam khuôn nó đam hay đam thiệt được trong tàu đô la gì vậy không mấy người bật lại đâu bật lại cái nếu mà thế là alu cái bà hồng đó thế là lù nó bị hẹ thế mình chờ đi thế là tôi cầu hoặc mong trường nè chia mà nghe hàng nghiêng bà ấy đòi chẳng bền cái lá luôn ấy miễn được khơi nhận đất ôi từ nè ôi prau nó món bà vô từ liếp mà stup bắt chứ xua tao cũng bắt chứ nó bắt chứ ấy được khơi nhớ ôi từ vào đâu chứ vô từ prau tao nè ấy khi nó chư ấy lần ốc mình về ăn thùng đá mình tôi với bên đó tại dũng ấy dụ chuyện đọc cho năm đấy nè phần là liếp mà stup bắt đôi đôi cái bài mà bạn trừ của anh nó một cái bên này thằng chẳng chẳng hết bàn ta tàu nam mà nam miền nè complete rồi sao
tàu nam bọn nam miền tam luôn của pring cả lá này mình men chỉ pring cả lá thoa mặt đa đôi kia đôi ai như thế một nghề viên lớp bị pring cả lá chẳng tu này ti chỉ pring cả lá phong tu này ti chia năm sớm mẹ ca pia sớm mẹ đọc sai bảy hai mình toàn phong đôi bàn lực là năng chẳng bong bong ôn ôn tổng oh đây có phong tam đàn sập này kiểu bát nấu tại ao giờ bao thà cua tại miền đầu tam tè và cua tại miền đầu tam tè nữa chẳng chơi tầm nẹt tầm nông lấy tu là sập này miền rồi sai hơi đầu tàu ca tầm nẹt tầm nông chiều đồ giang ná complete tẹt tôm mà cầm hôn ibc và chẳng xong ở quân tra nát ngày đấy bàn rìp rọp tại vì đường pring cả la nát bàn giang hao nát có chia phải giáo sẽ mẹ bong bong ôn ôn đại tàu ca prapra nát hay tàu na mà na complete nát do tam kruôn và đam hơi và đam tiết bị phù ca bánh hà để ca lăng dương mơ mình khởi tên chiếc bị xe côn tôi ai chung cao rốt tốc việc bà xì măng một tô chung cao việc đua chung cao sát là ất tích khám ấy chẳng đa dương mà đứa chắc có được này bà chẳng xong ở cuốn cùng lịch chui share video to to khả nè bà chúc khả nè nâu bà thiên bọt cao trên xong ở cuốn xong chụp bếp liền bà.